Heddiw, ynghylch Meithrin Porthmadog, mae pawb yn dathlu'r flwyddyn newydd Tsieineaidd. Mae'r cylch wedi addurno'n arbennig, ac mae addurniadau lliwgar ym mhobman. Edrychwch! Mae'r plant yn chwarae gyda reis, yn tywallt ac yn teimlo reis. Mae'n hwyl. Sgynnu beth arall maen nhw'n ei wneud i ddathlu. Waw! Edrychwch! Mae'r plant yn gwneud drymiau traddodiadol allan o bren. Mae'r drymiau'n cael eu gwneud drwy wneud twll bychan yn y pren a chlymu addurniadau bach arnynt. Wrth siglo'r addurniadau, mae'r drwm yn gwneud sŵn. Mae'r plant hefyd yn gwneud llusernau papur. Yn aml, mae pobl yn ysgrifennu eu dymuniadau ar gyfer y flwyddyn newydd ar y llusernau. Mae'n amser bwyd nawr, ac mae'r byrddau wedi addurno'n arbennig. Heddiw, maent yn cael noodles, reis a bwyta gyda ffyn bwyta traddodiadol. Mae pawb yn rhoi cynnig ac yn mwynhau'n fawr. Wel, am ddiwrnod arbennig yn dathlu'r flwyddyn newydd Tsieineaidd. Tan y tro nesaf.